Den 22 September 2023 koum ee Set an Europa eraus zu Éiere vun der Kanto-Regioun. Zwee Joer dono maache mir zesumme mat eisem Partner Le Reservoir den 150. Set fir iech hei zesummen um Youtube Channel op. Mat der Challenge all eenzelt Produkt ze presentéiere maachen de Lars, Luc, Eric an ech alias de Ben och eng weider Challenge, 151 Päck fir 151 Pokémon. Vill Spaass beim Projet! Do wiere mer am neie Joer, et ass den éischten éischten 2026. Op dëser Plaz alles Gutts am neie Joer. Ech sinn net alleng, den Eric ass och hei Jo, fir och vu Neijooschdag. mir dann alles Gutts am Neijoer. Ech hoffen dir sidd gutt dragerutscht. Oder och net. Mir maachen awer elo zesummen 151 Päck, 151 Pokémon op. Mir maachen haut fir d'Ufank vum Joer eppes ganz Flottes op, een eng Binder Collection. Dir gesitt jo mol, se kënnt hei net ganz op den Ecran, well et esou eng grouss ass. Wann ech se esou drop maachen, da geet et plus méi net. Wat ass hei dran? Kuerz a knackeg, ee flotte Mew Binder, deen de Luc scho reservéiert huet. Leider konnt en net kommen, well den Auto defekt war. Shoutouts awer un hien an ëmmer nach 4 Booster fir d'Joer hei gemittlech unzefänken. Mir dréinen eng Kéier d'Këscht ëm. Binder Collection, How many pages can you fill? Wat Pokémon iwwerhaapt mech déi Fro stellt, ech ka se all drop all fëllen. Ech mengen du weess grad esou gutt wéi ech. Hei schreiwen se eben och d'Pokédex-Referenz, dat heescht mir sinn och do, do si mer och guter Dinge. Bis 360 Kaarte kënnen hei erakommen mat de Favorite Pokémon TCG Cards a mat 9 Pocket Pages. Et gëtt mëttlerweil och méi méi grouss Pocket Pages, ech hunn der mengen ech 12 oder esouguer 16 heiansdo scho gesinn an ebe 4 Päck, wéi mer do gedeit hunn. Eng knackeg Box, déi mer elo gläich wäerten opmaachen. Ech géif soen, mir maachen direkt kuerze Cut an dann nom Graschel si mer erëm zréck. Sou, an da wiere mer erëm. Als éischt huele mer de Binder hei an d'Analyse. Méi der qualitéitméisseg ass et awer erëm eng anstänneg. Hei gesi mer natierlech och nach sou Plastikschutz. 9 Säiteg, 20 Säiten insgesamt, kann ee bis 360 Kaarten dra maachen. Dir muss ee bedenken, déi dat kascht hautdesdaags kascht deen dee 4, also dee Pocket hei, déi Këscht huet 100 Euro kascht, mee deemools hat 40, 50 Euro, sou Binder geet fir 20, 30 Euro. Wann een ufänkt, eng gutt Saach, Qualitéit ass natierlech, se ass ok, ginn natierlech méi staark, wou ech iech gläich de Verglach eng Kéier weisen, mee et ass awer grad mam New an wat dat Schéint eben ass, wann s de vun der Kanto-Säit bass, ech mengen da kenns de direkt, dat do ass deng Kandheet, déi Ja genau, genau, dat Set ass natierlech richteg cool. Déi éischt Kéier a Japan wou erauskomm ass, stounge mer an der Schlaang fir eng ze virbestelle, kruten leider keng, huet ee misse a Japan wunnen. Mee de Set ass jo dann och an Europa erauskomm an zimlech erfollegräich denken ech mol ne. Also ech mengen déi 100 éischt, 151 éischt Pokémon sinn halt ëmmer nach déi begehrsten, déi kennen nach déi meescht Leit an jo, coole Set. Huele mer mat. Also de Luc war frou, well de Luc huet déi scho reservéiert gehat. Dann hei maache mer nach direkt virun op. Et si 4 Päck. Et gëtt och keng Code, wéi der gesitt. Et ass alles just op 4 Päck reduzéiert. An dann géif ech soen, fir iech eng Kéier ze weisen, d'lescht hat den Eric bëssen, ja, en huet Pokémon iech presentéiert gehat. Wat mer nach net virun entwéckelt haten. Ah jo, dat gëtt elo mol Zäit, ne? Mir bëssen sinn lescht Joer waren, mir waren net wäit komm, wéi der hei gesitt. Ech maachen eng Kéier esou. Mir si lo bäi insgesamt, ja, wat hu mer hei, 12 plus 4, da si mer bäi 16. A mir wëllen dëst Joer bis bei 151 kommen. Musse mer e bësse Gas ginn. Mir hunn zwar elo eréischt 4 Päck, leider Gottes. Mee jo, Dir musst iech einfach elo virstellen, hei hätt den Taubsi elo geleeën an dann Kanns du eng Kéier de Level up maachen. Jo, dann entwéckele mer eisen Taubsi mol weiter zu engem Voilà, do hu mer dann den Tauboga. Da kanns du Pak hei auswielen a giffs soen, dee kanns de och op maachen. Da kucke mer do mol eran. Da méchs du den Tauboga a seng Entwécklung nach virun op an da maan ech herno déi nächst Entwécklung. Jo, an dir kënnt schonn an de Kommentare schreiwen, wat nom Tauboga kënnt. Kennt der de Pokédex nach? Oh, et fänkt mat engem Evoli un, dat ass cool. Dat ass rëm mäi Pak. Dann hu mer Raupi, den Dombosti, den Weedle, Hornliu meng ech op Däitsch, Bulbasaur, Slowbro, Machoke, Zubat, Seal an eng Full Art, ok, Daisy's Help, ok, kenn ech lo net sou. Wéi gesot einfach ok, mee eng Full Art ass eng Full Art an eppes hat ech wëll jo näischt soen elo. Elo hëls du hol mir hei mol de Sleeve raus, dat ass natierlech elo eng Full Art, et huet een sech der aner erhofft, mee du muss einfach bedenken, mir hu 4 Päck hei an deem. An deem Projet, fir dann awer esou schonn unzeleeën, dat ass bis elo mol Not too bad. nieft eisem Glumanda-Hit am éischten Hit an der Elite Trainer Box, ass dat second-besten Hit am Projet, dee mer haten. Sou, elo kanns de nach e Pak opmaachen an Maja, dann Entwécklung maachen, jo. entwéckele mer eisen Taubo, äh, Tauboga emol weiter. An da kréie mer dann endlech en Tauboss. E Béischt souzesoen. Ja, an och an der Gen 1 absolut broken. Mir maachen hei e Pak op, wou vill Gen 1 Pokémon dra sinn. An wéi gesot, mam Tauboss konnt een dat Spill jo komplett zerstéieren. Staarke Normaltyp war vill ze staark. D'Attacken déi Tauboss drop hat och vill ze gutt. Oh Gott, dat ass e komplizéierte Pak. Kréie mer den hei ënnen un op? Soll ech eng Kéier hëllefen? Äh, ja. Okay, wir mussen net cutten, Gott sei Dank. Speziell. Muss een halt bedenken, déi Packs sinn och schonn zwee Joer mëttlerweil al, soudatt dat do eben och einfach e bëssen schwiereg ass, schwiereg ass opzemaachen. Sou, et geet lass mat engem Tangela, Grimer, Psyduck, Ekans, Snake ëmgedréint, Ja, okay. Sandslash, Nidorino, Golduck, Sensual Miiverse, Magmar Miiverse an eng Kéier Electrode. An dann eng Stolenergie fir d'zweet, wou mer ëmmer soen, eng Stolenergie, wisou hu mer se dran? Et ass näischt wat mat Äh, mat der Kantoregioun gouf nach kee Stol. et Sou, ginn och hei och keng Kaarten, déi Stultyp hunn. Äh, nee, okay. leider net. Sou, eisen Tauboss, dee flitt da lo einfach hei wéi Villche mol eng Kéier aus dem Ecran eraus. An da giff ech soen, et kënnt Mir gi bëssen an d'Gaasse. Mir fänken un hei mat engem Ratata oder Radfratz op Däitsch. Vill Leit kennen en och an den Ufanksdomäner ëmmer nieft dem Taubsi och ee vun de Starter-Pokémonen, wou Genau. du ufänks mol domat ze kämpfen. Do géint mat dengem Shiggy, mat dengem Shilok, Glumanda oder mam Pikachu, wann s Pokémon Giel gespillt hues. De klenge Radfratz kann awer och mat Ruckzuckhieber sou Saache kann awer och zimmlech gutt ënnerwee sinn. Genau, bekannt och fir d'Fear-Method iwwerens an den éischte Spiller an och komplett staarkt Pokémon, richteg gutt, seng Weiterentwécklung gëtt nach besser. Dat gesi mer herno. Nidoran, Gastly an engem speziellen Artwork, nennt ech mol einfach Paras. Dann hu mer hei Voltorb, kënne mer schonn eise Voltorb als Puer virdrun entwéckelen. Haunter kann och entwéckelt ginn. Hitmonlee, Wartortle, Nidoqueen am Reverse. Ekens am Reverse an ëmmer eng Kéier wonnerschöne Raichu mat sou Dag-Nuecht-Effekt, wéi der jo sou schéi gesitt. An passend dobäi eng Elektroenergie. Hei ass nach Codecard fir iech. Déi loosse mer nach eng Kéier 3, 2, 1 a fort. An dann kënnt elo e leschte Pak. Du hues d'Entwécklung schonn ugeschwat, Eric. Do kënnt se. Jo, aus engem Rattata gëtt dann natierlech en Ratzfatz. Ja. Oder Rattikarl op Englesch. Ähm, ja, op, äh, wo mer och op Däitsch ass Rattikarl. Hei gesitt der deemools fréier hunn dat och Superzahn genannt, äh, wou dann eben och ähm, bëssen de Fragezeichen dobäi war, well den Text huet gesot, Fügt dem verteidigenden Pokémon Schadenspunkt in Höhe der Hälfte seiner verbleibenden KP zu. Dat war eben do déi Zäit Superzahn huet mengen ech ëmmer d'office d'Hallschent Damage gemeet an dofir Fragezeichen dobäi war ganz am Ufank eng eng witzeg Geschicht fir dat och mat engem klenge Bass dee mer nach haten an Superzahn wéi gesot eng ganz schéin Attack. Last Pack Magic kréie mer och hei d'Hallschent vun de KP ofgezunn, dat mer elo eng Kéier probéieren. Mir mussen awer soen, mat deem do Hit schonn haut Net schlecht. Net schlecht. Fir 4 Päck just hei opgemaach ze hunn, kann ech iech am Fong elo och scho maachen, wéi mer et ëmmer maachen. Kucke mer elo do, kréie mer Kapp fir oder net? Ech mengen net. Den Psyduck, Ekans, Cubone, Vulpix, Pidgeot, hat mer jo haut de Pokédex Entry gemeet. Dann hu mer hei den Omanyte, Tauros, Charmander am Reverse, Peking am Reverse an eng Kéier wonnerschéinen Oh, dee gesäit nice aus. Aerodactyl mat engem schéinen Holofoil, dee mer do hunn. An nach zu gudder Lescht eng Basic Energy, net kräischen Daisy. Et war zimmlech ok awer fir dësen fir d'Joer unzefänke mat enger mat engem Hit en plus, mat deem mer net gerechent hunn. Mir hunn eis Entwécklungen hei gemeet. Mir hunn insgesamt 4 Päck opgemaach, mir hu 4 nei op nei Entwécklunge gesinn mat och diverse Pokémon. Ech soen op dëser Plaz Eric Merci dass du dobäi waars. Jo, dat ass gär Nächste geschéngt. Mount gi mer dann dem Simsala seng Box opmaachen. Dat heescht ginn erëm 4, 5 Hits. Déi gesi lo nach zum Schluss ouni Commentary wéi ech déi Pokémon hei an de Pokédex afügen. An dann ass et bis den jo éischt Februar da bis an engem gudde Mëtt gudde Mount. Haalt är är Virsätz trei. Maacht méi Pokémon Pack op, gell Eric? Ja, schreift mol an d'Kommentar wat är Virsätz sinn fir d'nächst Joer. Bis dann an ciao ciao. Ciao.